Sálmarnir. Sálmur 21. Drottinn yfir veldi þínu fagnar konungurinn. Hve mjög kætist hann yfir hjálp þinni. Þú hefur gefið honum það hjarta hans þráði. Það sem varir hans báðu, neitaðir þú honum eigi. Því að þú kemur í móti honum með hamingju blessunum, setur gullna kórón á höfuð honum. Líf baðan þig og það veittir þú honum. Fjöld lífdaga aldur og ævi. Mikil sæmd hans fyrir þína hjálp. Veggsemd og heiður veittir þú honum. Já, þú hefur veitt honum blessun að eilífu. Þú gleður hann með fögnuði fyrir augliti þínu. Því að konungurinn treystir drottni og vegna elsku hins hæsta bifast hann eigi. Hönd þín nær til allra óvina þinna, hægri hönd þín nær til allra hatusmanna þinna. Þú gjörð þá sem glóandi ofn þú lítur á þá. Drottinn tortími þeim í reiði sinni og eldurinn eyðir þeim. Ávöxtu þeirra afmáð þú af jörðinni og afkvæmi þeirra úr mannheimi, því að þeir hafa stofnað ill ráð í gegn þér, búið fánýtar vélar, því að þú rekur þá á flótta, miðar á andlit þeirra með boga þínum. Hef þig drottinn í veldi þínu, við viljum syngja og kveða máttarverk þín. Sálmur 22. Guð minn, hví hefur þú yfirgefið mig? Ég hrópa en hjálp mín fjarlæg. Guð minn hrópa ég daga en þú svarar ekki, og nætur en ég finn enga fró. Og samt þú hinn heilagi, sá ríkir upp yfir lofsöngvum Ísraels. Þeir treystu feður vorir, þeir treystu þér og þú hjálpaði þeim. Til þín hrópuðu þeim og þeim var bjargað. Þér treystu þeir og urðu ekki til skammar. En ég maðkur og eigi maður, til spotts fyrir menn og fyrirlitin af lýðnum. Allir þeir sjá mig gjöra gisað mér, bregða grönum og hrista höfuðið. Hann fól málefni sitt drottni, hann hjálp honum. Hann frelsi hann því að hann hefur þóknun á honum. Já, þú leiddir mig fram á móðurlífi, les mig liggja öruggan við brjóst móður minnar. Til þín var mér varpað frá móðurskauti, frá móðurlífi þú Guð minn, ver eigi fjarri mér því að neyðin nærri og enginn hjálpar. Sterk naut umkringja mig, basans uxar slá hring mig. Þeir glenna upp genið í móti mér sem bráð sólgið öskrandi ljón. Mér hellt út sem vatni og öll bein mín gliðnu sundur. Hjarta mitt sem vax, bráðnað sundur í brjósti mér. Gómur minn þurr sem brendur leir og tungan loðir föst í munni mér. Og í duft dauðans leggur þú mig því að hundar umkringja mig. Hópur illvirkja slær hringum mig, hendur mínar og fætur hafa þær gegnum stungið. Ég get talið öll mín bein, þeir horfa á og hafa mig að augnagamni. Þeir skipta með sér klæðum mínum og kasta hlutum kyrtil minn. En þú, ó drottinn, ver eigi fjarri, þú styrkur minn skunda mér til hjálpar. Frelsa mig úr geni ljónsins frá hornum vísundarins. Þú hefur bænheyrt mig, ég vil kunngera bræðrum mínum nafn þitt, í söfniðinu vil ég lofa þig. Þeir sem óttast drottinn lofið hann, tignið hann allir niðjar Jakobs, dýrkið hann allir niðjar Ísraels, því að hann hefur eigi fyrirlitið né virt að vettu í neyð hins hrjáða og eigi hulið augliti sitt fyrir honum, heldur heyrt hann hrópaði til hans. Frá þér kemur lofsöngur minn í stórum söfniði, heit mín vil ég efna frammi fyrir þeim óttast hann. Snauðir munu eta og verða mettir, þeir leita drottins munu lofa hann, hjörtu yðar lifni við að eilífu. Endimörk jarðar munu minnast þess og hverfa aftur til drottins og allar ættir þjóðana falla frammi fyrir augliti hans. Því að ríkið heyri drottni og hann drottnar yfir þjóðunum. Já, fyrir honum munu öll stórmenn jarðar falla fram, fyrir honum munu beygja sig allir þeir hníga í duftið. En ég vil lifa honum, niðjar mínir munu þjóna honum. Komandi kynslóð mun sagt verða frá drottni og líð sem enn ófættur mun boðaður réttlæti hans, að hann hefur framkvæmt það. Sálmur 23. Drottinn minn hirðir, mig mun ekkert bresta. Á grænum grundum lætur hann mig hvílast, leiðir mig að vötnum þar sem ég má næðis njóta. Hann hressi sál mína, leiðir mig rétta vegu fyrir sakir nafnsins. Jafnvel þótt ég fari dimman dal óttast ég ekkert illt, því að þú ert hjá mér. Sproti þinn og stafur hugga mig. Þú býrð mér borð frammi fyrir fjendum mínum. Þú smyrð höfuð mitt með olíu, bikar minn barmafullur.
Já, gæfa og náð fylgja mér alla ævidaga mína og í húsi Drottins bý ég langa ævi. Sálmur 24. Drottni heyrir jörðin og allt sem á henni heimurinn og þeir sem í honum búa. Því að hann hefur grundvallað hann á hafinu og fest hann á vötnunum. Hver fær að stíga upp á fjall Drottins? Hver fær að dveljast á hans helga stað? Sá hefur óflekkaðar hendur og hreint hjarta, eigi sækist eftir hégóma og eigi vinnur rangan eið. Hann mun blessun hljóta frá Drottni og réttlætingu frá Guði hjálpræði síns. Þessi svo kynslóð leitar Drottins, stundar eftir augliti þínu, þú Jakobs Guð. Þér hlið, lyftið höfðum yðar, hefjið yður, þér öldnu dyr, að konungur dýrðarinnar megi innganga. Hver þessi konungur dýrðarinnar? Það Drottinn, hinn volduga hetja, Drottinn bardaga hetjan. Þér hlið, lyftið höfðum yðar, hefjið yður, þér öldnu dyr, að konungur dýrðarinnar megi innganga. Hver þessi konungur dýrðarinnar? Drottinn hersveitana. Hver þessi konungur dýrðarinnar? Drottinn hersveitana, hann konungur dýrðarinnar. Sálmur 25. Til þín, Drottinn, hef ég sál mína, Guð minn, þér treysti ég. Lát mig eigi verða til skammar, lát eigi óvini mína hlakka yfir mér. Hver sá á þig vonar, mun eigi heldur verða til skammar. Þeir verða til skammar ótrúir eru að rauna lausu. Vísa mér vegu þína, Drottinn, kenn mér stigu þína. Lát mig ganga í sannleika þínum og kenn mér, því að þú ert Guð hjálpræðis míns. Allan daginn vona ég á þig. Minnst þú miskunnar þína, Drottinn, og kærleiks verka, því að þau frá eilífð. Minnst eigi æsku synda minna og afbrota. Minnst mín eftir elsku þinni sækir gæsku þinnar, Drottinn. Góður og réttlátur Drottinn, þess vegna vísar hann syndur veginn. Hann lætur hina hrjáðu ganga eftir réttlætinu og kennir hinum þjökuðu veg sinn. Allir vegir Drottins elska og trúfesti, fyrir þá gæta sáttmála hans og vitnisburða. Sæki nafns þíns, Drottinn, fyrirgefu mér sekt mína, því að hún mikil. Ef einhver óttast Drottinn, mun hann kenna honum veg þann hann á að velja. Sjálfur mun hann búa við hamingju og niðjar hans eignast landið. Drottinn sýnir trúna þeim óttast hann og sáttmála sinn gjörir hann þeim kunnan. Augu mín mæna ætíð til Drottins, því hann greiðir fót minn úr snörunni. Snúð þér til mín og líkna mér, því að ég einmana og hrjáður. Ángist sturlar hjarta mitt, leið mig úr nauðum mínum. Lít á eymd mína og armæðu og fyrirgef allar syndir mínar. Lít á hversu margir óvinir mínir með rángsleiknis hatri hata þeir mig. Varðveit líf mitt og frelsa mig, lát mig eigi verða til skammar, því að hjá þér leita ég hælis. Lát ráðvendni og hreinskilni gæta mín, því að á þig vona ég. Frelsa Ísrael og Guð úr öllum nauðum hans. Sálmur 26. Lát mig ná rétti mínum, Drottinn, því að ég geng fram í grandvarleik og þér treysti ég óbifanlega. Rannsaka mig, Drottinn, og reyn mig, prófa hug minn og hjarta, því að ég hef elsku þína fyrir augum og ég geng í sannleika þínum. Ég tek mér eigi sæti hjá ligurum og hef eigi umgengni við fláráða menn. Ég hata söfnu illvirkjana, sit eigi meðal óguðlegra. Ég þvæ hendur mínar í sakleysi og gengi kringum altarið þitt, Drottinn, til þess að láta lofsöngin hljóma og segja frá öllum þínum dásemdarverkum. Drottinn, ég elska bústað hús þíns og staðinn þar sem dýr þín býr. Hríf eigi sál mína burt með syndurum, né lífi mitt með morðingum. Þeim hafa svívirðing í höndum sér og hægri höndina fulla af mútugjöfum. En ég geng fram í grandvarleik, frelsa mig og líkna mér. Fótur minn stendur á sléttri grund, í söfnuðunum vil ég lofa Drottinn. Sálmur 27. Drottinn ljós mitt og fulltingi, hvern ætti ég að óttast? Drottinn vígi lífs míns, hvern ætti ég að hræðast? Þegar illvirkjarnir nálgast mig til þess að fella mig, þá verða það andstæðingar mínir og óvinir sem hrasa og falla.
Þegar her sest mig, óttast hjarta mitt eigi. Þegar ófriður hefst í gegn mér, ég samt öruggur. Eins hef ég beðið Drottinn, það eitt þrái ég, að ég fá að dvelja í húsi Drottins alla ævidaga mína, til þess að fá að skoða yndisleik Drottins, sökkva mér niður í hugleiðingar í musteri hans, því hann geymir mig í skjóli á óheillardeginum. Hann felur mig í fylgsnum tjaldsins, lyfti mér upp á klett. Þess vegna hef ég upp höfuð mitt yfir óvini mína umhverfis mig, að ég með fögnuði megi færa fórnir í tjaldi hans, syngja og leika Drottni. Heyr Drottin, ég hrópa hátt, sýn mér miskunn og svara mér. Mér hugsað til þín sagðir, leitið auglitis míns. Ég vil leita auglitis þíns Drottin, hil eigi auglitið fyrir mér, vísa þjóni þínum eigi frá í reiði. Þú hefur verið fulltingi mitt, hrind mér eigi burt og yfirgefi mig eigi, þú Guð hjálpræðis míns. Enda þótt faðir minn og móðir hafi yfirgefið mig, tekur Drottin mig að sér. Og vísa mér veg þinn Drottin, leið mig slétta braut sækir óvina minna. Ofursel mig eigi græðgi andstæðinga minna, því að falsvitni rísa í gegn mér og menn spúa rómælum. Ég treysti því að fá að sjá gæsku Drottins á landi lifenda. Vona á Drottin, ver öruggur og hugrakkur. Já, vona á Drottin. Sálmur 28. Til þín Drottin hrópa ég, þú bjarg mitt ver eigi hljóður gagvart mér. Ef þú þegir við mér, verð ég sem þeir til grafar eru gengnir. Heyr þú á grátbeinu mín ég hrópa til þín, ég lyfti höndun mínum til hins allra helgasta í musteri þínu. Hríf mig eigi á burt með óguðlegum og með illgjörða mönnum. Þeim tala vinsamlega við náunga sinn en hafa illt í hyggju. Launa þeim eftir verkum þeirra, eftir þeirra illu breytni. Launa þeim eftir verkum handa þeirra, endurgjald þeim það þeir hafa aðhafst. Því að þeir hyggja eigi á verk Drottins, né handaverk hans. Hann rífi þá niður og reisi þá eigi við aftur. Lofaðu sé Drottin, því að hann hefur heyrt grátbeiðni mína. Drottin vígi mitt og skjöldur, honum treystir hjarta mitt. Ég hlaut hjálp því fagnar hjarta mitt og með ljóðum mínum lofa ég hann. Drottin vígi líð sínum og hjálpar hæli sínum smurða. Hjálpa líð þínum og blessa eign þína, gæt þeirra og ber þá að eilífu.